ty cholero, ty. Jesteś stara pizdo, ty kwadratowa, ty. Ty. Już cię namierzą, ty kurwo stara, bo ja już meldowałem gdzie trzeba. Oj, Cię poczekaj, wykapują, ty. Poczekaj, Pizdo struchlała. tak. Poczekaj, weźmy no nie. Tak? Dziadzie, ty cholero, ty. Ty spierdalaj, powiem ci, że Roman nie wiem, co to on zrobi dzisiaj. Znowu zaczynasz, kurwa, jedna? Nie masz co robić? Halo. Dziadzie, ty cholero, ty. Słuchaj no, człowieku. Dlaczego ty pod ten numer się tutaj przychrzaniłaś? Postaraj się o dobry numer, a nie pod tym numerem to żadnego tutaj nie ma takiego, co pani szuka. Ty. Oj, poczekaj, ty bekniesz, poczekaj. Poczekaj, bekniesz, gnoju jeden. Odpierdol się od tego numeru. Tutaj pod tym numerem nie ma żadnego twojego luja. Rozumiesz? Zły numer masz. Kurwa, śliną zabiję. Odpierdziel się, tu nie ma żadnego luja. Jedź do niego na miejsce i go załatw.